Oh, maar goed, je hing er op, jongen. Hè? Eerst vrij.